Bɛr dɛru jɔt wun mɛth a bɛt. Duɔrɔ man. Amanyɛ gɔ ne jɔw ne jɔw giro ne winyɛ ne karɛ. Kɔrɛ nɔ ne Anyuaa Dubor ne duɔrɔ man ne winy kɛ thɔ. Kɛ pär. Kɛ jam ya däk. Gi manyɛ gɔ na canɛ bɛt ki. Kɔrɛ nɔ. Manyɛ gɔ na winyɛ ne karɛ. Ma dɔ kɔŋ. Bɛ cän Umaru kɛ pär mak. Tɛn wun a nyuɛɛnä. Wu cän u cuth cuth a mak ni cän u mak ni cän u mak a tu ni cän u ni mak a tu. Ani. Kel nu ram video mua bere. Kel di cäŋ a cɛl. A kar kon a cu noru cu wur a nyua wur nawu. A many gɔn ɛ ji̱ nɛ thɔwi. A many nuɔr ni ay ni a nyua ni nɛ. Mana bi tɛki. Mana thɔw pa lama mara. Piny mara bɛ man. Wuni. Wu jɔk gilo wä wok cuth cuth. Jɛdɔ. Ni jany nuɛɛr. Ni tiek kɛ cit jaak ni wä kɛ mɛrɛ jam path a kärgi. Ni koni nuɛɛr thalath, nuɛɛr ley, nuɛɛr ni canɔni, nuɛɛr ni canɔni. Ni canɔ cuth cuth. Ni boŋ dhanɔ ciɛl nuɔ mal ni koni wä jɔk gilo gin ti man rac. Ɛn gin ti ɛnɔ. Mara ti ki ceth. Boŋ dhamɔ wä mal ni canɔ ko jɔk gilo ni, ko jɔk gilo ni muɛ ka advice. Nu ruac ani live video ni canɔ kɛ dhi nuɛr ni ken la kɛ canɔ kɛ gir piny mi rac. Upru wä mal bɛrɛ a mak. Ini kuto ni jɛn ɔni imany a nyuɛ. Mana da. Ani a bä mɛn ka nyuɛ. A bä mɛn ka nyuɛ. A pa lam, pa lam a mara thɔ. Gin many na canɔ jiw ni cɔw wi̱i̱ ni karɛ. Nu many gɔnɔ pany ni tuni salam karɛ. Nu many salam pany. Cu canu ko jɔk gilo. Kɛ pir u jɔk gilo. Team da jiki keny America. Team da jiki keny America keny. Kɔrɔ nɔ. Gi kit biro ka ciɛl. Gi manyɔ kɛ ji̱ ni ji̱ ni ki muc ka tɛk. Ni ji̱ ni näk. Mana ba lam America. Ki tiö mana kɛ pir gi bi many ci diɛr. Gi bi many kuäärɔ wala kärɔ mar ci diɛr. Mana lɛ mi thuɛn. Kɔrɔ ni wunu. Many wunu cɛ ru dec. Kɛ pir wunu bi many wunu wi̱i̱ kɛ gir piny mi path a karɛ nu ko̱n man can wu jɔk gilɛ nɛ bɛ karɛ. Kɔrɔ ni nu cu nu nöök kɛ nuɔr ni nuɔr ni cɛ ŋa̱c ni nɛ ka nyuɔ. Mana pak bi bɛr karɛ ni bɛrɛ bɛrɛ kɛ pir wu jɔk gilɛ ni America kany boŋ dam mu gut gɔ kɛ pir kany ciek da yɛ. You have a right to speech. Mapti da jiri kɛ man cäni ɛ America kany. Ni boŋ mapti jiri kɛ man cäni kany. Wu jɔk gilo tu dɔ̱ŋ kartoc. Bi kam cäni. Ŋɛɛ karɛ kɛ pir mapti da jiri kɛ man cäni. Bɛ jini ni ko̱ni cänɔni. A ci gir man poth jiɛ. Ji̱ mu thɔw. Bɛ ji̱. Mɔ nɛn pɛny cɛ. Ji̱n ɛn ɛ kany bɛ gir piny pur tɛr dɛrɛ. A wun bɛ wun nɛn ka ɛn thɔw. The same to me too. Ani kel ka a wu a lɛ mi thu yɛ. An liɛŋ. An tu an kɔn a bi canɛ kɛt. Amany kɔn a canɛ kɛ pir salam kɛrɛ. Amany kɔn a canɛ kɛ pir wu kɛrɛ. Amany na canɛ kɛ gir piny mutaka. Nu jɔk gilo canɔ kɛ pir nuɔr cɔt cɔt ni ko̱ni wunu lɛyo, wunu refugee, wunu ni canɔni. A wunu setani, nuɔr pa dhanɔ, ma nuɔr pa canɔni. Jɛdɔ kɛ nyilal mi thin, jɛdɔ kɛ dhan mi duɔŋ, jɛdɔ a nyuay bɛrɛ. Jɛdɔ ka jany mi dhan mi duɔŋ bi jɛdɔ kɛ. So kɔr ni wunu maru kodi. Ni mara ko jak ni wunu guɔk deru. Dhanu Dhanɔ mi mäny gɔn ni ji̱ nɛ thɔw. Coth coth tɛŋ tic man wä jiök gilɛ inɔ. Ani information mua mana ko kɛ Nuɛri wunu guɔk dee du. Wä jiök gilɔ kɛ pir mɛrɛ ja mar wä jiök gilɔ ma tic ki kɛny coth coth mɛrɛ ja jola jola baŋ gi. Kɛ pir gini alama mɛr gi kɛ pir kärɔ mar ci diɛn ni rany gi. Bɔŋ alama mɔr. Tɛŋɛ nɔ gi ci wä kɛ piri buɔrɛ gi ay Nuɛri nä gi nä nɔ gi nä kɛ Nuɛr. Nuɛri gi cäŋ ɔ mal gi nä kɛ Anyuak. Kɔrɔ manɔ bith bith pir tɛ pany. Ni bith bith tɛ pany nɔ pir nɔ mangis pir dɔny thalka. Kɔrɔ nɔ nɛ Anyuak. Nɛ gin ŋa̱t nɛ kuɔrɔ mar ci diɛr nɛ rany nɛ ci diɛr nɛ kɛl wuɔk nɛ kit kɛ dhamɔr. Alama mar gi kɛ pir nɛ ŋa̱t mi tuŋ gi nɛ dany kuɔrɔ manɔ. Manɔ ba alama mar gi bɔŋ alama mar. Kɔrɔ nɔ a many kɛ na canɔ dany nɔ. Gin many na canɔ ju tɛŋ wunu Anyuak nɔ. Ani cu wur cänɔ ko jiök gilɔ. Jabu jiök gilɔ muɔ nubu cänɔ gɔn jini. Pany u tɔw mana bi cuŋ kɛ pir group da jigi. Jini a manyä kɛ team. Kel ji̱n mänyä kɛ Nuɛri mɔka pir ci bi gi pir ci bi gi biri ni Nuɛri gi ay ni Anyuak ni muc ka tɛk ni Gambela ni bi tun salam. Kɛ pir a wop a gonyä jira tɛŋ duɔl man a canä jira thɔ. Banɛ ni kɔn man a pakara many a bi jiɛ kɛ biri muɔy. Kar kacä nan wä jiɛ kɛ biri muɔy a du tiɔ kɛ ti̱ny marɛ thɔ. So kɔrɛ wunu guɔk detu. Wa many nɔ ji̱ nɛ thɔgɛ. Peny wa many salam yɛ bɔŋkir piny kɛrɛ. An Nyilal Peny, Anyuɔl Peny, bɔŋ kany mɔt ma ŋa ni calo peny. America pa pany marwa. Marwa wo kany jak ni basidet. Pa kɛ pir na wa thɔ kany. Bɔŋ dham many gɔ nɛ peny nɛ reny. Bɔŋ dham many gɔ nɛ peny nɛ gidɛ kɛ ci gär. Nɛ peny nɛ ji̱ thɔ yɛ coth coth. Bɔŋ dham nɛ bɛrɛ bɛrɛ. Kɔrɔ nɔ wunu. Umu jogi lo kɛ support ca. Dhano mi gɛ bɔŋ gir piny mi ŋee ni cɔlɔ. Ani a many na janya kɛ pir ji̱ ni dham mi dɔŋ. Gin dɔŋ marɛ kuɛ kɛ pir dhano jɛdɛ jak janya nyi lal mi thin dham mi dɔŋ. Bɛ bedo marɛ ka kɔn no gin many na canɔ ji̱ Anyuak du bor bɛrɛ. Wunu cu wur cɔnɔ ko jogi lo. Wur cɔnɔ ko jogi lo no. Wur muɔc kɛ advice mi thin. Kɛ man thɔɔc ji̱ coth coth. Nɛ kön lu mar ŋɔm. Lu mar ŋɔm bɛ gin mi jɔt dɛc dɛc kɛnɛ. Lu man pur thum kɛ fir dibit, pur thum kɛ fir ral mangis. Many ɣɔn nu cu, nu kuni, ani kɛl ani kɛ dera, a many ɣɔn ne ŋɔm man a nyuɛy ne kɛl Nuɛri. A many ɣɔn thɔw, ne ŋɔm man Nuɛri, ne kɛl a nyuɛy. Mana pakarɛ. Nu ŋäthu kɛ can ne ŋɔm man a nyuɛy, ni Nuɛri ginu dɔny yɛ, cu federal. Cu federal, tiu kis. Kɔr nɔ akuma kɛ derɛ pir ɣöö ne Nuɛri ne gi tiɛ mal. Kɛ man ɣöö kɛ man cu kɛ wunu kɛ det wunu kiɛru kɛ Nuɛri. Man ɔ ili pir tuni nu tɔ. Kɔr nɔ wunu manyagɔ nu cu bɛ gawi mɛŋgɛt federal ida cu bɛ kist nɔ mal lɛ kɛl bɛ. Nu ŋäthu kɛ kara ne ŋɔm bɛ ŋɔm maru. Ni pam manɔ. Carɛ gɔ gir piny da. Mi many gɔ ni canɔ ni karɛ pa pir ŋɔm. Kɛ pir ni bɛ lum ŋɔm. Kist pir tiu fir dibit. Kaftanya fir dibit. Taklai fir dibit. Kɔr nɔ kel kɛ federal bɛ lɔny man tiu yɛ kɛ pir bɛ mɛp ti marun. Nuɛri gɛnɛ tiɛr ciek. Bɔŋ gir piny mi kel ki kalɔ. Ni ŋäc wu karɛ ni ŋɔm manɔ bɛ ŋɔm maru karɛ. Kɔn ni federal mangis pir ay pir ti investigation. Kɔn Nuɛri mɔ git tiɔ mal karɛ kɛ tɛk. Gi many gɔ ni gi many gɔ git tiɔ mal. Gi nu tiu kɛ tɛk ni canɔ ni kun a ŋɔm manɔ a kɛl Nuɛri Nuɛri kua mäny kɔn ni ti mal kɛ tɛk ni wä kiɛr kɛ Nuɛri ni, Nuɛri ni det ni dak ka manɛ bi tɛk ɔ. Bɛ bi thum. Nuɛri gi bi wä mal ka kɛ bu kiɛra. Nu koy ni ŋäc wä kɛ karɛ ni ŋɔ manɛ bɛ maru. Kɔrɛ ni wunu. Gin manya. Mi ti wu ŋɔm kɛ pir wu kiɛra ni tek wu kiɛra ni Nuɛri ni det ni dak. Kɛ pir manɛ bi tɛk ɔ nɔ. Ti wu kɛ bɛ gawi bɛ kul ni Gambela ni gidɛ kɛ salam. Kɔrɔn bɛ gin many na cana. Tɛŋ a many na cana kɛ kuɔrɔ kɛ jami däŋ ni bɛrɛ bɛ ka many na cana mi thoth. Bɛ mana kɛrɛn many na cana. Kɔrɔn a cɛŋ wä wäk kɛ video mɔ di cɛŋ ciɛl. So thank you so much. Ɔn mɔ jɔki. Kac mɔ dha nyua mara bi wi̱ny ni kara wala wi̱ny wi̱ny mana bɛ mari kunɛ. Kɛ pɛr a pa nyua mara pɛr gɔ. Kɔrɔn kac mɔ cɔ wi̱ny ni kara gin cana. Ini kir ji̱ kɛ mani thɔy. Ni ŋa̱t ni dhan mɛ na America kany. Kuɔn kɛ biri ka manyɛ kɔ ni thɔy ka ni buŋ kir piny mɛ ni ciri. Ɛn ɛ kany kiɔ kɛ jɛy marɛ ɛn i life mi bɛr. Tɛŋ in a cara marɛ ni di. Ima ini thɔk kɛ pir dhamɔr. Kɛ pir a lam a mar dhamɔr. Ni buŋ kir piny mɛ ni ciri. A bi ji̱ kɛ mana. Ani cɛn mɔ a bɛrɛ kɛ pir wunu bɛrɛ ubu cɛn ubu di nuɔr bu wi̱i̱n karɛ. Kɛ pir an dan di a cɛn kɛ di nuɔr. A many thɔn bɛrɛ bɛrɛ. Cɛn a mara ko wani wa pa ŋa̱t South Sudan. Ŋa̱t South Sudan da, ji̱ South Sudan da karɛ. Tɛŋ a nyuɛ nɔ. Ji̱ South Sudan da ji̱ ki tɔn. Tɛŋ ji̱ Pucala da Nuɛri tɔn the same thing. Wunu nu kona Nuɛri gini South Sudan bɛrɛ mano does not make sense. Mano pakara. Wunu thok kin nu many wunu tiyo kɛ politic cɔn, politic bi tini cɔn ɔn. Politic bi tini cɔn ɔn. Nu many wunu tiyo kɛ politic bi lɔny man kona ya Nuɛri bɛrɛ gini South Sudan. Ubu kam gido kɛ thousand nu roch. Ubu kam gido kɛ ji̱. Ni many ni gido kɛ ji̱ tɔn. Many guni tiyo kɛ politic ni cɛn ni karɛ ni bi cɛn ni generalize ni ko ina Nuɛri gini South Sudan gini ji̱ South Sudan bɛrɛ mana pa karɛ. A wunu ɛ ni wa kɔn wunu ji̱ South Sudan ni u ji̱ u ji̱. Mi jɛny nuɔr ni kɔn nuɔr lɛ nuɔr bɛ seitan nuɔr ni ca nɔni. Dee dhan mi jɛny ni jɛr cuth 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 ni jɛny kɛ cuth cuth ni dee bi tum. Dee mana pa kala so. Thank you. That's my first video. Ni cɔna kɛ dhan nyuay na. Ama yun nu winyɛ bɛ almost 13 minutes. Ŋɔlɔ ŋɔlɔ ka wunu jal manɔ. Manɔ dere kuäk ni cɛnɔ. Jal manɔ mu ka advice. Mu ka advice. Jal manɔ wiɛ bi lɛr. Kɛ bir jinɛ ɛn kany. Cɛ mɔ yak manyɛ gɔnɛ jinɛ thɔgɛ. So, ujɔ gilo manyɛ gɔnɛ mu ka advice. On a pouch. Thank you so much.